Imam mamba ahingi atia thawai gi teng thakolda amuk amuk kublakpa nongtha thawan bijak ngai jaba thaja thoktaba atia su mamsin bikre mikupsida thawai magi teng thakolda haining haingamdre thawan gi pendabusu taibangna thawai kibagum kirabra nangsu mikupsida thawai magi teng thakolda poloi phumda leiba nupa singdusu nahadugi hakchangado tumba sungaiduna leri turil khongbandagi angangna kapaki makholdusu asum hauba henkalaglammi nupa singdu masadu kibna thakthak niglabane adubu uthokte naha adugi hakchang aduda tumlabadi haidana tanja aduda imam ramlam batiyasu amuka hena mamsinkhre amu kublakpa ahingi nongthangi khangan nganba mangalda laptakna nupi ma leptuna leibudusu uri adubu nongthang aduna kuppa lepaga amambada amuba tinbagu karigumba amta ukhitre poloifam mang manakta leiba makhoi khara dudi poloibagi chaklakpa maingal machaduna maseng marang kabak unari yumlomdona kamdawre pendabana phungkatlaba sangbanabi ahing ni kawu makai aduma kaple tanja aduda imamamlamba tiadagi nongliksu makup su thaba horuklame matang sida ahing lekpagi laiba naha singdo tumthakre tumdriba haibabu sangbanabi khakta mongai tanja aduda mapagi thongado kanagumba mana tapna kokok thinba horaklame sangbanabi famungdagi sat hagutuna thilakliba thongdugi manak tamna changchinduna thong adu sat hangde adubu kanasu lerimde sangbanabi thongjildagi makhong adu kanthokduna kanano haiduna septharaga sum yenglakpada ure lairib sumang matol adugi khangen phamaduda mami shami kanagumma ma leptuna leibado sangbanabi mami shami duda yenglaga kaidoroge kari piyu haibano hai sangbanabi aini ne napuroibani ne nangbu lao sangbanabi mapuroiba sikre kaukthokduna thawaiduna mitrang tokduna sumangduda kumthalaklame sangbanabi asum manakta changsinbadadi thawaidu mamaidu nonthaduna adumga laikre karigino tamona namai nonthariba ai laese namaidu nokhatlo tanjaduda tungdagi sangbanabi makhutuda sat pharaklame ima wase aiduna tungo thoklame pichakna karinu che aing sida sangbanabi iche hairaga makhuto thawai dugi maikeyumda thilaklame pichaksu sangbanabi khut thilba domda yengbadadi kanamta laibu uramde hai kanamta laitene lao changache pichaki wadu tabada sangbanabisu onthoktu yenglubadadi kanamta leplamdre madu ubada pakhana natte haujikta masado pakhatuna matat haiduna makhut adu thille pisaksu bap tarduna namduna sangbanabi imungdu pusinge tawbaga maikei salai khangdana tawboi chingdo kappa horuklame huiduna kappa hoba yumadugi maikei marida apikpa angang nawana mamabu kauduna makhol yam hona kaplame matawduna sangbanabibu pisangna imungda prapra pusin kirame makhoina imungda hek changkhibaga kaplambado chaplepdaga nupi amagi khonjalda hauna yam hona nokpagi makhol taraklame somdasu poloibido pumloi lorakpada pung baro chapchana taramle ahal amane hai pungkhom se yadre he aikhoibu irup khidro tawrisibo irup tabudi tahoira moine hoine adudi aikoi pulak ngainaraga lumnaba kumlasila asumna makhoi puna turel khongnung aduda pulak kumlamme turel khongnung ado hek yaubuga mafam adumaktada nupi amana hingna tengthaduna kaplame matawduda nupasingdo kibana thak nikre
ahal amana hai kidana ikoi iruptabada yade satlumnaba tawsi asumna makoi irupke tawbuga khara naha oiba amana kumthage tawbuga makhong adu kanagomba amana paisinduna thamagum lengbotpa ngamlaktre matawaduda nupa ahal amana hai kaidawre ningtheng nang sulupnaba tawro irang si patene nangbo ningtheng yam pakana dada aigi khongse lengba yadre kanagomba amana paisinduna thamkre wadu tabada nupa singado ningthenggi makhongda yenglakpada kanamtaki makhut udrabaduda ahal amana chaire hai tanja se phagi yabo matang oidine naha noise othongna gyan takidreda ko adunine tanpham sida phagi yaba nate mayamna ngangjallakpaduda ningtheng mathai nungairamde adubu uchinna china makhong adu phukpa yarakbaga masu sat kumthaduna irublaga karaktuna makhoi adu punna chatpa hobaga laptakna angang apikpa mana chelaga tungda nupi naha amana tanaduna sanaribadu urame madu ubada nupa singdo lawai lutongi samdu chap chap yunge angang aduna nokna nokna chelaga nupi aduna tungda chenboi chatpoi tawraga sanaribadu mamagi thoi ngaikho khangaudana asum selamba ngang ado khudi tinun tusel hek tu chin baga ngang ado amu nahi nahi dun kappa horuklame matawaduda mamaduna angang ado sat pangkhatlaga angang duna kappaga sanana nupi dusu kapsele mangduriba thaudowaduda nupa singdo kibana yatre pharengi ningthamtha yak lawba hingda isingde irupluba akibagi nikpaga pulap yansinakre mikuptuda mangda tawribadusu asum asum mayek singbe helakugum tawrare nupi duna angang adu pamduna asum kaplambadagi machinda isayoi kari saktuna machabu themagi mawong khara sure mamagi sana thoi kaplanu toklo kaplanu o namu taibung pambra ikeng pena thakera namu sadong pambra taibung nakta laigera to namu sadong pijage ikeng pena pithake namu nakta laihange namu singda olamse makeup kholna nilanse thawai saktak in talamse hai ni humna palamse nupi iduna isai du saklaga thembaga kablamba nganga do khengna mu nokpa horaklame nupa singdudi isai mek adu tabada hana lemba akibado amuka henkre angang aduga nupi aduga su amu nasik makhong aduda perperp sangsile nasik makhong adu hek yawbaga mahusagum nupi aduna nupa sing aduda yenglakuna mathada pamliba machado makhong ani du paidna set segairaga nasik matondu langkhatkre mitkuptu maktada nupa sing adu amuka hena kibado henkalaklame angang adu hek langkhatpaga nupi du tengtha kaplamnaga longna makoktuna laiba on makhongduna utololga kakhatkre matawaduda nupa sing adu mamit kuptana yenglaga lei nupi duna nasiktu hek kakhatpaga magi kaidong phomadu hek yawbaga masamdu thadoktuna haina humna sanaduna laikre somdana ahing lekpa laiba nupa singdudagi amana mikap tholaktuna pungdu kya tarabada haiduna yengli nupadu mamittu makhutuna haipet nanduna taklaga pungsidi baro makhai tabda ngaidine ngairadi sungchat chatte awoiba mitkuptuda makoina tumliba sangoi dugi yenakagi phalang atuda karigumba mana gere khetpugum tawraklame amuksamu angang amana nongna chenbagi tung haiba khonchel su taraklame nupa aduna kijana
maga thangna hipliba mamanabagi masado nomduna haudoe bye bye tabruse bye bye nang tadro maningda kadano ma chatle haba nupaduna mamit tipangda khumlaklame as bye tummoba kem dawre ainani wado harga nupado adumak tumthagre hanagi nahado mamanabadуда kini kina yengduna le mikup aduda yana khada angangna chenba sanaribadugi makhol adusu asum asum hawba engalaklame tapna tapna kablamba hui dusu asum asum hawna hawna kablaklame hui duna kapagi makholna kankhalakpaga yanaduna nupi amasu pendana tengtha tengtha sangoi dugi awangdagi kapagi makholsu taraklame hingne kaple kaplaga nungai badungna su tawe kapagi makhol aduna yana khayingun aduda pumnin heknile angakpane niliba makhol ado adumne kapagi makhol aduga iroinana chatpa kakphai kapaida hairakpada ngairiba angang machana khungji siduna chatpagi makhol tare asumna makhol ani tinnaduna ahing aduda tamna lai sarare ahing yarekliba naha mari amadi fajana tumlamadagi mikap thoklai mikap thoklakpada tariba kiba khonjelduna ninduna lerambadu tabada mipai thabai ba hoy makhoi masan hainare singamdana siraba mama masagi thawai mirelna nasik makongdagi hendokduna mafam saisisu yausilakle ahing sina miyoi khudimake mihul thawon suan kitr marak aduda amuk ahing yarekliba yumdugi akoibada horiba upal upal fairelgi angawo lamhenba nusit ki saumna una singdu deibada top topa lawa makhol tare una singdugi makhol duna ahing iduda hena akibagi itilama piri loinaidana fairel thagi angawo nusituna lamta sajibu kuidre yaruklani haibagi mongda paujin badongna su tawi akibana masa singdo tasinale makhoi na maraktagi apabidi tahaiba ngamdraduna mana kongado menduna khagle thoidokna masaduda chaning taba haibdu oide tanjaduda khong hamningbana masado amuk toibe loire kuberde englaga haire mayam marak adudagi apabina koijadabdi kuberni itaw khong yam hamningi kuberni kume ibo nangama tanjasida matang yam chade ko apabini kume matang chaba leibro khong hamningbasibo aise kiba pakhatpa thakatpa yare khong hekta hamningi matangdi chade bai nangise khangjinba yarde khangjilo bai hayeng nungalaga hamoba apabina musu khume loire bai nangi wata sidi somda yadre me ay yadre habane aibu khangjinba ngamoi ko kubena hoide law moi maningsida changlurase itai ma samgana bi hoigi apabine aduneba adumai tawrase makhoi manga lekpada mari mikap thokpane nongyaidi mayamdagi kachin thang thang na tume madi kokamon ge taina kibada isi si kai tumba ngame aduna makhoi mari na langido madi ta singna khanglamde noboga kubegana apabi busang bai ne yane aduga santi ge nungyai gena mangonda le waidune yanare kanglam chenba apabido isuk sukladana makhong hamningbana mabukto parga khangi ngasai numidangi chara sabado umoroka hawai jaga metpa sakhibane adunasu puk sagonaba maram oiraga khong hamningba oiramgani amusu khale nobosu yamna miki lakiba midi nate makhoi hum suribo haiduna mana mang thaduna sangbana bi hoigi maningda khutta laten paiduna tungda apabi amadi kuberna tung thangduna lai kuberdi porok sole tan kaiba apabina ahing sida migi maning meada chalanbagi maramdi ma urak warakta maning meada numidang chatpa yam tal maramdi ma mamangda khutikre isuk sukladana sangbana bi hoigi maning meada lerame apabi letrin du ubada changba tale
masada hainadaba akiba phawi hek yengbada thuk thuk lawi hangoiba phawi lertin duda manung changlurga numidang aduda manung du butka lemdong male apabina as bitka loina te awoi bisidi kubena kaidorge mo apabina khumi bai makoi gi lertin sidi changba tale aduna wapal marum amada changsilaga tawrurage ba nobo naire ya he awoi ba nangsu nangi sibu kiriro manung changba aikhoi ani masu chaw chaw na lai kuber na mai nang sidi bo nangi chahi matang dubu angang su natrabasida yam pakti ko awoi ba nang ama aikhoi yum suribu nang na manung da laikhrasu aikhoi ani na mapal dagi sangaga laigani sidabu nang na wa oina tawrdani bo wa yam ngani de nang manung chango aikhoi ani lairi mapal da nang sangnaba apabin ngamoi ngamoi ai adu da khangde aidi wapal gi nakan marum sida hekta tawrage asi hariga latrin dugi thungjil mapada ising batil lama lairibado tap launa pairaga manigi wapal marum duda changchinki apabi gi matau duda makhoi ani hoi mai haingamde laptang na ngai duna le ani dudi ngakti ngasai wai kablam manupi amadi khongji gi makhol tarambado amuk ta khidrabane adubu mu pungkhai mamu kanarba matu akiba makhol ani dugi masada sabung sabung lawba hore maning maya duda mi yama chatpadawna laibadawna mu tawrai akibana sabung sabung aronba saktam aronba kumai sanaba horagle ahinga duda nuksitna maning tamna sitpagi makholna wapal duda ge ge lawbagi makhol waton namaga thengjinabagi waton duna karigumada haigat haida tawbagi makholna maning makha tamle ani dudi tumille ngaidune amana wapal marumda sangchinki matamduda nungchichu liri situna maning tamna humle wapal maning duda makhong hamning duna sangki ba pabida pakthari ba wapal marumduda nahe bagi makhola matare nahe badugi hiktaraba makholduna wapal adunil tariba nahe bagi makholado subnatagi apabi khaktani tariba makhoi anidi amata taramte nahe badugi makholdu tabada apabidi masado kibana loire madi hanadagi khara kiganbaga wangangba thokidre kibana masagumba humangana pikang puningda marol ama lol asumna itaw sa aidi kide wapal bakongsi marumda kananoma kasinduna lai nahe bagi makol sibu tadabru na koibo asumna puningda marol lol asigi su matakta mahak khong hamaga masado changlamde khong hamningbaga loina phakre loina hangatkre masado humangana pikang baduna usinachin thawna amaga loinana mahak wapal marumdagi khong thangdoragle mamanabani dugi manak tamna changchinge tawbaga wapal marumdudagi musuk muba matholai aduga magi mangda amubaduna thawsa wasadana thachinduna lai ma mangai haibagi matagumna lai amubuduga hek mayoknare apabisu matamduda amubuda hek yenkhatlubuga amuba laimudu magi leramba hanagi wangjaba changandudagi jara jara tamna hengatki mata moina tawi mi yamagi marikhi changda hana wanglamba mana kaina mana aduda huba watu namagi changda hekta tamna nangaurori matagu jara jara wangkhalapodudadi loire muktoiba apabidi mamit anido kuptana yengduna le man yengduna lerga karama hena ka hena watundudagi wangkhale asumna ma mitkupta ka yenglaga leirambadagi pakhatpoi thakatpoi khangboi laure yam kanna nobo kubel nobo ga kubel gasu khangogduna kanna laurokpaduda khangpre khange mihul thawul sukhitre kaidobo yarbana haidna pakhana kanna wapal leibadumna chansilai asumna hek chansilabaga phibam mamada apabina leirambadu ure masa pumba humangna pumchot
ꯊꯀꯠꯄꯅ ꯋꯥ ꯐꯥꯎ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯩ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯨꯕꯦꯔꯅ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯩꯉꯥꯜꯗꯨꯅ ꯀꯨꯕꯦꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯕꯣꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯎꯍꯧꯋꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯆꯋꯥꯡ ꯋꯥꯡꯕꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯐꯦꯠꯇꯤ ꯎꯍꯧꯋꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯄꯜꯁꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯉꯥꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯪꯂꯛꯄꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯄꯥꯕꯤꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯋꯥꯄꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯌꯥꯝꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯠꯄꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯣꯡꯖꯕꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯦꯀꯨ ꯐꯣꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯣꯡꯖꯕꯅꯣ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯃꯨꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯎꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯄꯥꯕꯤ ꯀꯨꯕꯦ ꯅꯣꯕꯣꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯤꯕ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯊꯦꯝꯂꯤ ꯀꯨꯕꯦꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯕꯣ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯣꯛꯀ ꯃꯣꯟꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯥꯕꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤൻ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯎꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯦꯞꯈꯣ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯃꯤꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯨꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯏꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯄꯥꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯄꯥꯕꯤꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯄꯥꯕꯤ ꯑꯄꯥꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯄꯥꯕꯤ ꯑꯄꯥꯕꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯟꯗꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯄꯥꯕꯤ ꯌꯦꯡꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ